Herkese merhabalar. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yeni fotolar, yeni paylaşımlar sunacağım. Sevgilisiyle baş başa tatile çıkan Erkan Meriç güzel görüntüler paylaştı. Tatilden görüntüleri, muhteşem paylaşımları ben de sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.